Unión Radio, naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Chan xawil at was wiitz'in, nink'e laak'ulb'al sa' jun chik reheb' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in yoqo rab'inkil xtz'aqob' li qatzolb'al ut xjultikankil jun wiib'aq li na'leb' li xqatzol chiru li xamaan a'in. Rub'el chaq li xjolomil li qatzolb'al li naxk'ab'a'in, nintz'aama chawu naq taak'ut chiwu laa loq'al. Li qaversículo naqataw sa' li hu Éxodo 34, versículo 6 ut 7. Li Qaawa' kinume'k chiru, yo chi xyeeb'al, Laa'in li Qaawa'. Li Qaawa', Yos aj uxtaan ut tuulan, li nab'ayk chi josq'o'k ut makach'in li xrahom ut li xtiikilal xch'ool. Xaqxo linrahom chiru k'iila o'q'ob' chihab' ut ninkuy li maa'usilal, li q'etq'etil ut li maak. Ab'an ink'a' ninkanab'eb' laj maak chi maak'a' ta xtojb'aleb' rix li xb'aanuhom ut ninteneb' li xmaak li na'b'ej yuwa'b'ej sa' xb'eeneb' li ralal xk'ajol, li riixmam ut li xikin i. Nawaj xwotzb'al aawe jun li ch'ina seraq'. Jun li kutan, chan, moy ru, jun li yuwa'b'ej rochb'een jun li ch'ina ralal, ke'wulak chi rula'aninkil jun li katedral. Ut naq yookeb' chixka'yankil li xjalam u eb' li poyanam li b'onb'ileb' malaj eb' li cuadros nayeemank re, xchaq'aleb' ru b'on, reetalil ajwi' esilal li neke'tawlimank sa' li Santil Hu. Li saq'e timil timil ki'ok chi repok sa' xb'eeneb' eb' li b'on a'in ut ke'repok sa' xnaq' ruheb' eb' li poyanam li b'onb'ileb' chiru li cuadro a'in ut k'ajo' xchaq'al ru naq neke'lemtz'unk. rik'in li saq'e. Li ch'ina al a'in kixpatz' re li xyuwa', Wa', aniheb' a poyanam a'an? chan re. Li yuwa'b'ej moko naab'al ta ajwi' li xnawom chirixeb' eb' laj paab'anel, malaj eb' li kristiaan, malaj eb' li neke'paab'ank re li Kriist, chi moko chirixeb' li xtzolom. Ab'anan sa' junpaat kixchaq'b'e li xch'ina ralal ut kixye re, Eb' a poyanam a'an aj paab'aneleb', chan re. Ut chixjunil a'in kikana chi xokxo sa' lix k'a'uxl li ch'ina al a'in. Sa' jun chik li hoonal, li ch'ina al a'in natawlimank sa' lix tzol'leb'aal. Naq laj k'utunel kixpatz' reheb', ma nekenaw aniheb' laj paab'anel? chan reheb' lix tzolom. Li ch'ina al a'in kinaq sa' xch'ool li kiril aran sa' li katedral ut sa' junpaat kichaq'ok ut kixye, a'aneb' poyanam li neke'lemtz'unk. Ut li Qaawa' Jesús kixye ajwi' reheb' li xtzolom chi kama'in sa' li hu Mateo 5:16, Jo'ka'in naq chilemtz'unq leesaqenkil chiruheb' li tenamit, re naq te'ril leechaab'il b'aanuhom ut te'xnima xloq'al leechoxahil Yuwa'. Moko ka'aj raj ta wi' taqak'ab'a'i aj paab'anel. Aajel ru naq toolemtz'unq jo'eb' li chahim sa' xyi li aak'ab', jo' naq tiq tz'aqal li saq'e chi lemtz'unk, re naq chixjunileb' li juntesal te'ruuq chiqilb'al. Ut ka'ajwi' li poyanam li neke'lemtz'unk chi kama'an, malaj li neke'xk'utb'esi li xchaab'ilal ut li xtiikilal li xch'ool li Qaawa' Dios, neke'ruhan chixjalb'aleb' li juntesal. Chixjunil a'in rik'in li xb'aanuhomeb', rik'in li xch'ooleb', rik'in chanru neke'wank sa' xyanqeb' li komonil. Wi raj laa'o taqakub'si raj b'ayaq qib', wi raj chaab'ilaqo, taqil raj xtoq'ob'aal ruheb' li juntesal li wankeb' sa' rahilal, taqataw raj ru li xrahilaleb', tootenq'anq, numtajenaqeb' raj li chaab'il seraq' chiqix anaqwan. K'aru naxye qe chixjunil a'in? Naq li qayehom li qab'aanuhom yoo chi aatinak chiruheb' li juntesal ut ta'aatinak chiqix chiqajunjunqalo aniho tz'aqal. Ma nokoolemtz'unk jo' laj Moisés? Chan ru naq toowulaq chixtawb'al chixjunil a'an? Ka'ajwi' rik'in lix tenq' li Qaawa' Dios ut lix Santil Musiq' li najalok. Ut aajel ru naq taqakanab' li Qaawa' Dios chi k'anjelak sa' li qayu'am. Xb'aan naq aajel ru naq taqak'utb'esi lix chaab'ilal lix ch'ool li Qaawa' Dios rik'ineb' li juntesal. Chan ru naq kixch'olob' li Qaawa' Dios re laj Moisés ani tz'aqal a'an? Naqajuntaq'eeta rik'in li versículo li naqataw sa' li hu Juan 3:16. Naxye chi kama'in, xb'aan naq li Dios k'ajo' naq kixra li ruchich'och', kixk'e chaq li ralal jun chirib'il re naq chixjunil li taapaab'anq re ink'a' taasachq wanq b'an xyu'am chi junelik. Xqil chaq chixjunil li naxye Éxodo 34, 6 ut 7. Aran naxch'olob' chiqu chanru li Qaawa' Dios, rik'in lix rahom, li xtiikilal, li xnimal li ruxtaan, li rusilal qik'in, li xrahom, li xkuyum, chixjunil a'an ut chanru naq kixk'utb'esi sa' xq'axtesinkil li Dios alalb'ej re naq taakamq sa' qak'ab'a'. Kikam us ink'a' raj xk'ulub'. Kik'ehe' chiru jun li krus li maawa' re, qe raj li krus a'an. Ab'anan li Qaawa' Dios sa' xraab'al li ruchich'och' kixq'axtesi li Qaawa' Jesus chi kamk re naq wanq chik qayu'am. Sa' jun li ruchich'och' b'arwi' numtajenaq li maak anaqwan. Raasa naq taawil usilal, raasa xtawb'al li ilok toq'ob'ank u, li tenq'ank, li kuyuk, li rahok. Chanru naq tooruuq xk'eeb'al reetal ani laj paab'anel ut ani maawa' laj paab'anel? Wan naq tik sachenaqo laa'o jo' aj paab'anel sa' xyanqeb' li ink'a' neke'xnaw ru li Qaawa' Dios. Ut a'an xutaanal cho'q qe. Ut moko yooko ta xk'utb'al ka'ajwi' qaxutaan, yooko xk'eeb'al sa' xutaan ajwi' li Qaawa' Jesus. Jun chik li qapatz'om a'an, chan ru nawb'il wi' qu? Chan ru nawb'il wi' aawu laa'at? Mare sa' li na'ajej b'arwi' nakatk'anjelak, sa' li tzoleb'aal, sa' li komonil, sa' li na'ajej b'ar nakat-elk nakatnume'k rajlal kutan. Chan ru naqak'utb'esi laa'o naq laa'o ralal xk'ajol li Qaawa' Dios? Ma yooko xk'utb'esinkil li xchaab'ilal li Qaawa' sa' li qayu'am? Li qatzolb'al a'in tooxtenq'a taxaq chi na'leb'ak chiru li kutan a'in ut xk'eeb'al reetal b'ar wan li qamajelal, jo' kixb'aanu laj Moisés, xkanab'ankil li Qaawa' Dios chi k'anjelak qik'in re naq tooruuq chi jalaak. Jultikaq aawe naq li naxk'utb'esi li xtiikilal li xch'ool li Qaawa' Dios, a'an ajwi' li poyanam li truuq chi tenq'ank reheb' li juntesal chi jalaak. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru chixjunil li xamaan a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu ut wi li Dios jo'kan naraj, yooqo chaq chi suq'iik sa' jun chik li qak'anjel. Li Dios chosob'tesinq aawe.